Kajeno utamaduni na paradisi kamu ruti materi tila kaje wakwa koso mumamidi re hutima tuta yale hata Prince Rishebile Ketaharo Yebusoko Hudima Kalfari Rebona di Fapano Zetaro Se Fapano Se Maharen Kesajeso Una di Fapano Se Pedi Savannah Badisini Sesing Lisohone Sehadi Sesing Lisohone Lituna Rebona Tase Sefapano Kibato Ba Jerusalema Ba Putele Bulo Sheba Ketahalo Yena Yemasunuku Bayemi Makuluana Bashebile Sefapano Sehari Sefapano Se Pameti Sefapano Sedi Usaha Mansi Tasi Soman Jeso Usaha Mansi Tasi Aruhakan Jeso Usaha Mansi Tasi Amunabisan Usaha Mansi Tasi Apakah Samurihana Mulimo Mi Putata Mamansiana Anyoluhela Utimu Kifapanon Sena Sepedi Sekamasa Koringa Kreste Riuka Disini Zone Dise Dikenati Moyaona Diruaka Jeso Disoma Jeso Dimusela Kamati Manedia Ratehan Disini Sena Dinanale Tokeno Yau Palama Sefapano Imbajeso Unasano Keta Palama Sefapano Jesu Aruna Unsa Pusi Habuilito Habuposemato Por el calestatigeli Ulava Fodisa Habuposemato Por el calestatigeli Ulava Tosamafu Habuposemato Por el calestatigeli Jesu Aruna Ulava Fadito Hanebala Pide Ukusise Se Papano Sahai Se Posi Luka Jesu Ashema Disiti Se Tanzanena Sistiki Sasi Se Guamantiana Haule Muramurena Hawito Koleke Lerona Motore Lokolne Nemareka Fena Karama Evangelii Yarin Sistiki Sasi Sasokoloha Asuka Mansuakeso Habato Belasfarelo Yabasisi Sena Udimakalpa Sasokoloha Ekasimina Mansuarim Udom Kopulabonena Aukena Musomaha
lesedi Jesu wa rona o fana ka karabo e tutubetseng Jesu wa rona o fana ka karabo e potlakang o re ke tla ba le wena kajeno lena paradising ho etsahala mohlolo hodima Golgotha sesingi se seng se thibela kgolong ya sona ho etsahala mohlolo hodima Kalvari ha moya o sebetsa motho o ya fetoha Jesu o re mantsibiengana ke tla ba le wena paradising sesingi sena ne se tshepile hore se kopa ho fuwa parola ya bophelo ba sona hobane se tseba hore se dientse ne se bolaya batho se etsa mehlono empa re bona Jesu a se kenehela a se hauhela a re ke tla ba le wena mmusong maka hopola mmamedi tshimolohong Modimo ha qeta ho bopa motho a bulela moya wa hae o bitswang ruach bophelong ba motho a phela pula a dula tshimolohong a dula paradising empa motho a tebelwa ka hara paradisi ka baka la sebe ka ba Modimo o beha dikorobine di eme di hekeng sa mahodimo hore o etsa dibe a se ke a kena empa kgetlong lena re bina fela se reng mamati a butse kgoro di bulehile ya ba sesinyi le sona se a hopola hore bosiung bona ke tla ba le wena paradising mmamedi wa lesedi a ke le shebe paradisi ke le hae le jwang a ke le shebe paradisi ke motse o jwang mohlomong le wena sebeletsong ena ya ka sefapano pasedeng ena bophelo ba hao ha bo tsamayantle empa paradising bone mongodi ha bua ka yona ha o na dillo ha o na tlala ha o na dithohako ha o na mona ha o na leshano ke lehae leo batho ho kenang batho ba lokileng ka hara paradisi Paulusi bukeng ya hae ya Bakorinte ha tiisa taba ya paradisi o re ngwaneso a ratehang o ska ba tshoswa ke ditshotlo tse lefatsheng wa rona motse kua mahodimong ha re na motse lefatsheng lena hore lefatshe le o sheba jwang o ska ba kgathatseha wa rona motse ha o yo bona o mahodimong ke tla ba le wena paradisi kajeno lena Modimo a kgotsa o boloke a o fe matla ha o nka leeto o tsamaye le yena o lo kena mmusong wa hae amen.